Nduwimana Janine nkaba ndi umukenyezi nkaba igikorwa nkora nga mushengero ry'abagenzi mu Kamenge abanyoboye abakenyezi hanyuma igituma rero ishimye kumbure kuvuga kugira ngo twifurize umunsi mukuru kuno kwezi k'umukenyezi nifuriza umunsi mukuru mwiza abakenyezi bose merenga iwacu Yerusalemu mu Kamenge ndabifurije kuba abagore beza abagore bakarorero nkuko dufite teme y'umukenyezi ishimo ry'umukenyezi aruranye tuba abakenyezi beza baruranya batunganye ibintu bitwararika imiryango bitwararika ingo zabo babikora neza mu ngeso muri byose abantu bose bakabizigira tuba abantu bizigirwa n'abantu bose mu byo dukora mu buzima bwa misi yose tuba akarorero keza nkaboneraho no kwifuriza isi yose abakenyezi beza tuba akarorero keza umunsi mukuru mwiza tubikore neza nituba abagore bavuga ati ngo ni umunsi wo gukoresha abagabo ni umunsi wo kumbure kubatumije tutara tubatuma oyaye ahubwo n'umunsi wo kurushizaho dukora ibintu byiza kugira ngo bishishikare bishimwa abagabo bacu bashishikare baryoherwa banezerwa abana bacu imiryango yacu by'ukuri tuba abagore b'ikimazi bifuzwa n'abantu bose murakoze cyane numva ari byo nubifuriza muze muryoherwe muze mugire ibihe byiza kuno kwezi kuze kubabera ukwezi kumugisha kwimfura kuruta yandi mezi yose mwarahezagiwe cyane.